Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben her zaman kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar slime yapacağım. Hiç yapmamıştım, yani daha önce yaptım da hiç kanalımda bir slime videom yoktu ve bugün slime yapacağız arkadaşlar. Tutkalımız 120 gram white glue. Biz bunun için malzemelerimiz beyaz yapacağız. Ben simini yapacağım. Gri bir simim var. Kaşığım var. Sizin isterseniz kalem, çubuk fark etmez. Bir tane de kasem var. Öncelikle azıcık tutkal koymam gerek. Açayım da geleyim. Evet, şimdi hemen açtık. Dökelim. Tamam. Ha, bir de buna arkadaşlar benim borakslı suyum var. Onu göstermeyi unuttum, bir saniye. Nerede? Hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum borakslı suyumu. Bu kadar. Ben birazcık daha çalkalayalım. Şimdi arkadaşlar bir kıvamına bakalım. Güzel bir kıvamda. Şimdi sim dökelim. Ay. Tamam, bu kadarcık sim yeterli. Şimdi karıştıralım. Neden gri istedim? Çünkü diğerleri çok belli ediyor. Bu nedenle onları sevmiyorum. Birazcık daha büyük yapmak istiyorum. Evet, tıraş köpüğüm olmadığı için yapmıyorum. Tıraş köpüğüyle birazcık daha sim. Evet. Azıcık daha sim koydum. Karıştırdım iyice. Şimdi borakslı suyumu koyacağım. Evet. 2-3 tane damla koydum. Evet, hemen olmaya başladı kıvamı. Oluyor arkadaşlar slime'ımız. Evet. Şimdi ben slime'a birazcık daha sim koyacağım. Misafirlerimiz de var arkadaşlar. Babaannem, ablalarım var. Kuzenlerim var. İçeride ve ben de burada gelmiş slime yapıyorum. Evet, karıştırıyorum. Neden böyle birazcık zor oldu ya? Ay, olmayacak galiba. Ben hemen olur diye. Çok güzel oldu ya. Evet arkadaşlar, harika oldu. Evet. Bu birazcık... Ay, çok yapışıyor. Çok yapışıyor ya. Ay, döküldü. Evet arkadaşlar, ben bunu karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık karıştırdım. Ama birazcık daha borakslı su ekleyeceğim. Demek ki borakslı su az geldi buna tutkala. Evet. Bu birazcık daha iyi ama yine yapışkan. Döktüm suyu. Slime'ı batırıyoruz. Evet, hemen slime'ımızı içinden bir alalım. Suyumuz birazcık fazla geldi. Çok güzel olmadı. Çok da kötü de olmadı. Orta bir seviyede oldu şu an. Benim şu an anladığım kadarıyla. Ben birazcık daha koyacağım arkadaşlar tutkal.
Evet. Yine yapışkan oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, aslında birazcık fazla yapışkan oldu. Bu birazcık değişik oldu arkadaşlar. Slime'imiz. Küçük yapmaya, büyük yapmaya çalıştım. Birazcık küçük oldu. Şöyle bir şey yazıyor. Büyük yapmaya çalıştım ama küçük olan slime'ım şu an bu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aman pardon, kafa gitti. Küçük yapacaktım, birazcık fazla büyük oldu bence. Evet arkadaşlar, bazı kanallarda, yani benim kuzenlerim kanallarında falan filan çok nasıl diyeyim, böyle şey yapıyorlar. Çok tutkal koyuyorlar. 1-2 tane bundan, belki 5-10 tane. Bilmiyorum, çok abarttım ama bunlar 8-3 tane koyuyorlar. Bayağı yapıyorlar ama ben az yapmayı seviyorum. Çünkü gerçekten çok para vermeye gelmez. Kapı çalıp duruyor. Ne oluyor? Hayırdır? Evet, yarın alışverişe belki gideceğiz. Kesin doğal aslında. Kesin alışverişe gideceğiz. Evet arkadaşlar, slime'ımız gayet güzel bir şekilde oldu. Alışveriş videomuz da olacak. Oyuncak alışveriş. Slime alışverişimi yaptım. Video yanlışlıkla silmiş. Maalesef. Evet. Çok güzel bir slime arkadaşlar. Beğendiyseniz slime'ımı yorumlara yazın. Daha çok slime yapacağım. Çünkü yani yapacağım bu tutkalı bitirene kadar. Bayağı bir. Ama yine de bu tutkal bittikten sonra devam ettirmemi istiyorsanız lütfen abone olun kanalıma. Ve yorumlara abone olduğunuzda beğenip beğenmediğinizi yazın. Hoşçakalın.